Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, le tasi la leo linu rende na uparisa mdzadze hatru Mahalima udjulwa hele dzina la Kokwa Mondoha, amono hama ngena usikitifu ikao hadjuhandza yaonese mahoza yahahe holiho ndizo yalo nizo nane ezidjiriyo harumwa entsi. Kokwa Mondoha, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kokwa Mondoha, amono hama ngawe na matsozi, eza djiri hindri ni mdzadze hatru? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwalu msiba. Sha nipve apvanu kanipvashe wa Komori maisilamu. Sha nde maisilamu walo Komori, wa pvondze lo ndani. Wasikitiha na nezidjiriyo. Wasikitiha ne maesha madziyo lo ndani, oze nyafati za bure bure zinu. Amwapvesho mwana wa tanga, au kamana ula tsi wahahe, mdzadze wahahe hayaishi. Ola wandru sontsi pia, ola harifia. Ola nde bani haho bo mwana. Pvanu ola hasaulwa wahafu, abaki ndani bo wana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwalu msiba, msiba wa mia entsi, tsikarongo mwana wa tanga unu, nupveshe mwana ama, mwana ama, walo Salimani, ya Itsandraya. Mi mdzadze wa Irumbi. Ndjashinda nadja iyo hauka sinde hana udhuru. Tsika ubalo mwana wa tanga nindje no hanyu ntsi pia. Ye maisilamu wasikitiha. Wasikitiha no msiba unu. Ilo ntsi wa ushinda ndo amba djao nadjao hauka ngami na msiba mdziro. Ngamlilo entsi yahatru welo harumwa msikitifu. Ishili zawe mwana za hesa zipvire. Mwana za hesa zipvire, ba ishili zawe nda wanu wabaki. Hauka tsi shanga ne ntsi yahatru. Ye ntsi yahatru isangamia bo mwana. Ntsi yahatru isangamia. Ntsu yo pvale ntsi yahatru iliyo nda ipvi. Ye ntsi yahatru kesa harumwa usilamu, kesa harumwa ukafiri. Ntsudjuwa pvanu ngasi upande nda upvi. Ntsudjuwa bo mwana hangu. Hata luleze no ntsudjuwa tanga mwambodje. Ye ntsi yahatru ishiliza pvanu, sinde mwana. Ola sahara hindwa ni Mwenyezi Mungu. Ola sahafu jihadi. Sontsi pia ramba Mwenyezi Mungu namrehemu fesu ze hafu jihadi hauka hafu bure. Hauka osilamu. Wamba yalimwa mrumbuda na limwa mbuda. Yalimwa mdru shononde na limwa shononde. Yalimwa mrubwe na hata mdromo wa kusilamu. Ye ntsi yahatru, ketso pande uwo. Naam. Uwo no wa makafiri. Ola be président ola yakaya, mdru wa mbani? Wa hunu wa pvondze. Ye Mfarantsa. Yakaya pvo François Hollande, ye uliyo apvasa Macron. Yola yazo twale beye. Ah, yarimwa embe Macron. Ehe. Macron nde yarimwa embe Farantsa. Bahi, wale kafiri kuu. Djizunubi la fitina. Harimwa embe yenye mwa ne shababi Marseille. Wahe daula yahao. Yafanywa nde makafiri. Habalwa nde ajijwa mbana munde sibabi nde haki yahao ka wangu wadaweza haki zahao. Yelelo mwana. Mwenyezi Mungu akahumpuwa. Waka ola Mwenyezi Mungu sha tsi ndasi. Ola Mwenyezi Mungu hadjamba ndo mtowero. Sha ola Mwenyezi Mungu hakandza mwonyese ye menace ya Azali, ya menace Mwenyezi Mungu, hauka tsi ndasi. Hauka menace Mwenyezi Mungu, hatura Mwenyezi Mungu, hatura no wanadamu. Kantsona mdjo nishangaza, hondja mdjini. Lahi Mwenyezi Mungu, hamba wotsi ndo umtowero. Sha wallahi na Mwenyezi Mungu eke motro wola. Yamba ndo twazaliye roho. Mudala hazo na pvake majeshi na pvake baba na sawa sulibala, hazo ka hamtowero. Sha ola Mwenyezi Mungu hakandza onese Azali, yamba ukaya, katsuna mdru djo mshangaza. Hampuwa hele. Wala tsena, ngami harumwa taradudi tsena bo mwana hangu. Naam. Ngami harumwa taradudi. Yezi dja hadje. Mwana yafanya zila pvalo opposition, mwana tsuka pvange na mwata pva ujujewa. Ramwambia ka wendo be, rajua ka uyapulwa, au nde nafusa muyo, ya hali. Holiho nde point de presse yafanyiwa ni procureur wahe ntsi yahatru haonesa ukana, baada wandru wenda warenge mwana ola, ani wende wamrenge, yadje yajujewa, au yatrilwa harumwa emihono yahe madhwamana wa ladhimu, wandru wamundru mwana ola halala pvontsi hadjifia, izo ndizo zalawana ne mahakama. Inna lillahi. Hapvo walo wandru makafiri dhunubi, ni mkala ba mkafiri, o makafiri. Hauka zinu zahambishiha. Mwenyezi Mungu haziharamisha, Mtrume haziharamisha. Maswahaba ya Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Wamuzisa. Wamba, ye mwislamu renda nayi, hamba yo renda nayi. Ye mwislamu renda nayi, hamba yo renda nayi. Sha mwislamu kamba ndrabo. Bayi wasa utumbu mpaka. Hanisa wadjo huwa mwana, na wasohundra ndziya wapvi, ba ngadjo kubali lelo. Owandru waso wa mndru, wandru wa mtanga harumwa, wandru wa mtanga harumwa sashi, wambe harumwa ni malezi. Lelo, ye mtsu djo kapvanga mi pvanu. Tsidja tsi ulwa wa, ula yani wa balwa djo lani hau. Yapvo humba ya udjo ndani hau udjo mfanyi, udjo mdro hitswa. Sha udjo mrenga umbe ho gendarmerie, enda zisi, ya uzisiwa. Udjo mrenga umbe ho magobani, ya djo nda itolwa idja ya uzisiwa. Sha udja mwana mwa mhantsi Beti Salama, apvasa ridjuwa, ke maadui, wahimili ya we Komoro maadui, ye majeshi yalo Beti Salama bo wa Komoro. Apvaha bo Mwenyezi Mungu akandza ripvenulie, kala nde matowa roho, walo hunu Komoro. Haukaya, hata zinu zinafilisha. Mi ntsidje mbaba wola, hauka wola kadja zaya. Mbaba ndamwe. Ula mbaba mdru wa mharuma bese ula kadja kaza wo mtongole. Ula mharuma ula. Asilani. Ula kadja ukaza kimila. Ewa. Mi mdzadze naza na unaikoza. Hata pvanu lelo na muswami kasi, zenu kasi sudjiba, ba umwa hangu ngovuwao. Ni pvanu mana uvuwao nde mbaba wola, wola kadja zaya. Yeka hazaya, wa wana yaka uremewa. Hoi. Awe? Wola wana haremewa. Asha, asha. Ngimkinishe uke mbaba wola hata hasamaha wa Komori holiho nde makalima. Swamaha. Samaha tsi nda ila. Wala karadja mswamihi duniani, wala karadja mswamihi akhira. Wola tsi mbaba yazaya. Yeka ngena wana, wola haremewa. Ka, no, no, no. Wola mkinishe uka wana hahe wa ndo waka umredjeze roho, wamwambe uka bo mba, ufanya nayi. Pvala mdru ka, pvala nwana tsi wahe. Wola kadja kana hata undru ume kusukuti zambe. Mi mdzadze nazaya, mi mdzadze wa daula, mdzadze mwendze rundu, tsika uhapvanu hudjibu bo mbaba, usona roho. We mbaba watsuzaya, bo mbaba katili, bo mbaba katili ngamhwambiyo, huntsu nta uwade, tsena hunta uwade. Hauka leo serse, leo konzisiyo, wontsi piya ni mdru hahuzuniha. Hata shetswa ho upadjani. Hauka mdru katsudjeze mfiye zahe mbaba hanyu ziliyo. Mdru katsudje mwana hahe ndo kaufanyaje. Sabu ndo lekezo mharuma, ula mharuma wapvira mwango wa djumwa, sha kodja pvira harumwa kiyemba la kimila nantsi. Tsika pvanu wendo wakautunza ni hepvanu, ba hunta uwade. Mbaba subuti ambe mbaba. Usubuti mwana, enge pvala ngena mwana bani haki adjo subuti azambe. Hata una mwana mtiti la watsu, utsona mwana sa, lona 15. Ngotsoshelewa haho lona maha 8. Hulala hudjifiya. Eza jeze. Sha mdru, ado, ya wado wo mharuma ye, yo mlekeza je mdru hutswa ukanda, ye kudjazaya. Kudjazaya mi nde bani haho, ba uka mi nde usholo sheikoza. Mbaba hata hasamaha, bo mdzadze hatru. Namba kasamaha hindri. Wona mdru ya pva mdru hitswa lamba tsitsa na muswami basa tsi mwahafu. Wola Mwenyezi Mungu asa hamlaani mbaba wola. Hamlaani. Tsika udja pvanu he mdzadze mwendze irumbi bo kadji mwiso. Tsika udja pvanu bo mbaba watsuzaya. Tsika udja pvanu bo mbaba watsulela. Tsika udja pvanu bo mbaba watawana wokutsuwadjo heli walelwawo de maniya. Ekwana mdrumshe ngena wana mi tsina hamba hama ndawe. Owana na wake hindru, wake watukufu, ba wana wahe Komoro, Mwenyezi Mungu yawatukuze, eka ukahandza wambe zila, no, mwane wa owana haho, wa owahatru. Wa owahatru owana karina uwadeya, wadjo ukanuka na hamba hama ndawe. Sha ntso hima pvanu ni hutsune. Sha hata hasamaha mze Sha tsi ndo wana ndo wahuka hindru, wakana wana mara Mwenyezi Mungu. Hotso baba iha, hasibabu lalizihi zili. Keka udjo hande hulimi, hande ho wandani, hande hulimi. Emdru hutsa ukanda boka wala pwensi ya isangaya. Woye! Woye! Mwana mbamba ukadjo hundani zila. Yentse watru atwa mwesa she hundani mswiba. Kudja sha mdru mbamba uyamba dja uzadeni. Bo kuna haya. We kuna haya bo mbaba. Sabo sabo kauha, yango mharuma ye ulekeza djau. Mi mdzadze nazaya, tsika uhamba nde sheikoza. Tsika uhamba nde sheikoza. Kala tsi twabia ya mdru Isilamu, mbila msirini, mfunga tsumu. Asubuti ahe pvala yambe. Hauka pvanu hamba we mndru mdzima pvangu, mi mndru mdzima tsikandza nihe pvanu. Ok. Niuhambiye. Ba wa mharuma hula upvira msila djumwa. Oh. Sha ula kudja pvira mkongo. Kwa mondoha, kwa mondoha. Tsika ngemkinisha ho mana ruono mze ola hafanya video, hadjirande compte ya ukana hende trop, hafanya pvanu video. Rizimba, hafanya video djana, hadjirande compte uka hende trop, hatsaha samaha, hadja malilu, hosoni mwa Komori, hosoni mwa ze famiyi zahe mwana ola za Salimani. Sa towe amri. Engena amri ndri hosoni mwa daula adjutowa amri. Asa atowe amri ya uke mwana na ulwawa. Ula tsi nde mahakama mbaba ola. Wala ndo, wala ne ikaswamba kala wawe mndru yapvo mdjina kahupusi. D'accord. Eba hotimizi harumwa ye fazi iyo, eba mdzadze hatru holiho, nde zemaiti za hafla zidjao ikao, hata hapva handru kwatsudjuwa esha tsongeza hindri, eba uwasiyo ndjo nikuwa na Wakomori mazababi ikao, ngwafikiriyo e maesha yahao, ngwafikiriyo mhono hazi wahao, ngwaonao mavutwa mamwindji harumwa ze roho zahao. Eba ngodjo wanika wasiya hindri ni, ili nge ndingo hi e Mkomori yarehushi, ze nyafati zahe na usiku zinu tso urambuwa sibabu zikaze kifuzi. Pvanu, pvala ufanywe ushangavu, basi la angu kwana udolenda, kwana udo uzifanya tsena. Na mi ngamwambo kabo Lukumani. Ye Lukumani, yaromba Mwenyezi Mungu, ye uwelele. Ola bani haho, hasa hendo hakini. Ola Mwenyezi Mungu hasa mkaze kiyemba, hauka harwalwa jukumu. Harwalwa jukumu, harwalwa jukumu. Yapvo wasa hende mbepvoni. Wo msiba ngamumliliyo nyinyi mwabaki. Mwakantsi hau mwadjenga Mwenyezi Mungu hautowa roho. Ya adhabu ya kaburi na mkala ntsizani. Wo mndro wa jahannama wo mkala ntsizani. Sha hani mwamuwa, ola hafadhwi wa Mwenyezi Mungu. Wo wasoma, wo Waarabu wa hale, eka mwana hafu shababi, wo hale mandza wa shukura Mwenyezi Mungu, ba wala hata wale madhambi ya duniani. Yende aone ze raha za akhira. Apvo nge mwana hatru kadjafa. Hauka ola bala ze rehema za Mwenyezi Mungu. Na pvo yakahandza wanilo matu wa mtrume. Ulo harumwa ngama, ulo harumwa taabu, ulo harumwa shida, ulo hata yedina saya, yendo za pvatso dini. Sha mi mantsu dodjeyi. Amwandzo nimuzise mbwa Komori. Yezi la za bari hindri ni, ula tsi mpango wahao. Hauka katsweleo. Uho tsodja, ula mpango tsudjuwa. Pvanu mbo mtsu andza lipango ya mbo madhambi. Sha yeza bari hindri ni, mndru ya ukome ya mndru, hau ya uwa mndru, prezida. Otsokaya, otsokaya, ngotso, ngosa uya, uya, wayafe. Ha, ine mdzadze wawo mtsuka akili tawa. Naam, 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 naam. Eza bari nina tsoka uwe ngosa uya, uya, wayafe. Hamba hadjifiya ngadja ulwaya. Bobo mwana ha. Kando awo, kwala wahamba zingabu. Hodjifiya, neka pvanu wapvehwa, hatwa ndani ya, ondani haho. Wandzo, wandzo wadja mrenge wamdjudje, hafu. Hodjifiya, ya wenda yatwa ho, ula mndru abda, ula mndru akofungwa. Ula prison. Magobani. Magobani. Walo watru wa ushahidi wa ukaya, kadja ulwawa, kadja ukomelwa hatsodjifiya. Sha wala ngwesa wamrenga ula mndru aho ndani hawo. Usiku wa tsuhu, sha zula mbwa ukangu djidjo ya mbwe djau, she masiwa la tso sha, masiwa wayo wayo. Raha we usiku wedja sha, nde masiwa, rambwa ula motro wa sahafu. Harumwa sana na safu kala mndru akopaka motro la sahafu. Adjulwa dje uka hafu. Usiku wa tsuku wa hasha. Harumwa sana na safu kala la zidjuwa. Zisongwa kwa maze telefoni kama motro la hafu. Hani mndru asungula mndru wa masiwa kala motro la hafu. Wadjo katsa to siku ushi. Ngasina sabili sararu. Lambwa ka mwana hafu. She masihu ya hadjulani hadje. Kwe motro hafu. Basi wamba wa mwono kaya halala hata motro ase hafu na sezi wa kafu e masihu. E masihu ndo ya hafu. Wala ngwambo ola tsidjindwe mehaka mtwaza ni vumbwenu. Wala wadjusiza ola ndo mtwaza ni bangwe mndru dhambi. Na soka ni madhambi hawa ya rwao. Sha walo hunu wasore madhambi wapanike ola fulani, ola fulani. Mi ndjaze ngagara kwa mi ndjazi wona. Sheni ya bangu tsasalo Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo pvenu liyaye. Hauka pvala kandza pvenu esabuzi, elio djuwa warwao hitswa, esa djuwa kapera zida, nele jeshi la Beti Salama, warwao hitswa. Sha ze kapia kazisura hitswa. Pvanu hanyi ya utsawa, utsongwa pva Beti Salama enda fanya ye hazi, asekulwa hende, Mwenyezi Mungu akandza pvenu lezila, halipvenu liye. Sha kameu. Haina hada nada. Mndru yamba hauwa prezida, Bali opposition, yatsu hantsiwa ya jugé kaya huma ndopvi. Sha tso lwawe masihu yayo. Ebe wana wa kisiasa, wahe ntsi inu, rwarirumao, rwalio kinyume nao. Eba ngodjo wambia kalima hindri ni kabla ridjaba mpaka. Bale kalima nandzo nambe wa Komori kamili. Hao ntsi pia. Ndo kaya narifanye mashtaki harumwa ze ntsi pia, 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 pia. Rifanye mashtaki. Ya ze ndrongoo zindrwa we Komori. Rifanye mashtaki harumwa ze ntsi za kiislamu. Ruzise omu adamu wa kiislamu tsudo uti hapvo ntsi bure. Ruzise rifanye ndini, tantsu yesu na mbali. Okay. Rifanye, ndini. Ani hudjuwa utaji wafanye mashtaka hosoni mwe mahakama mahuu yahe dunia, yahe dunia. Holiho nde zidjiri harumwa entsi. Harumwa entsi. Au, d'accord. Au kasi wono wola, ya, harumwa mbe, nanga kwa paro, mwa, tia kwa president, kwa paro, mwa nkabwa, no kaba tia ula wa hafa. Ha? Sisi kasina mahakama shizungu, kasina ukiislamu, kasina demokrasi. Sha ukaya nidjo rongowa ndo so ula wa yafe, yapvo iyo dini ya kamili. Yapvo mwana hahu ndjo karumamba. Bo wa wangu hauso wa wehifa. Wetia mhono wa wafe. Sha Mwenyezi Mungu, nde mwinyi rehema, Mwenyezi Mungu ndo ramlewa, Mwenyezi Mungu nde mdjala wa iza, zaka uha pvanu, ni nde Azali hahundri sha tsika uheya, ni wona ka uha pvanu, ni nde no mhola tanga, ni mdzadze mwendze rumi. Nona ndzubiye mndru mahangu, wola kaule bani mndru mahangu. Nimwambe ka kadjaona ikoza, kadjalwa wapaka yalihe mdrumshe. Mi tsi ndo mredjeyi. Wola kadjalwa wapaka, kadjalwa wa irumbi. Hata mwana kadjamnusa dziwa. Be ngola mndru anusa mwana dziwa, yana tabu za mwana. Wallahi, kadja subutu hibala mbezila. Eza he mimi, wana haho wazaya, wala wahangu. Ngamombo Mngu akena mu, wala wahatru sontsi pia si wana wa Komoro, si wana wa Komoro. Hauka ne mwana Mkomoro wo wahatru sontsi, ya zaru zalia. Apvo nge ya muhambi ukaya. Bo kudji mwiso, wendo wakasundani hepvanu. Hauka humtsa wadaro. Bo kudji mwiso, utsoshela Mwenyezi Mungu, utsora Mwenyezi Mungu kabe ahuba. Usubutu, epvanu kudja ona haya. Mndru bani hangu ntsi pia kudja isha sababu ya mbadjao. Mndru mbaba bahi ya kuhentsi ya itsangara. Usubutu uso hawambe ukaza kufanya plaisir. Nde ka Mngu hakurenge. Hauka ba kwamba ka Mngu hakurenge. Sha tsi ne mwana. Wala kwamba ka ufanye plaisir nde ka Mngu hakurenge. Hauka Mwenyezi Mungu kweli. Yatsuka hurenga, huonesa, ukabala ya damu. Mwenyezi Mungu tswambana nawe, malaika ngatsuwambana nawe. Apvo nge bwana hangu, komba, pvanu shini shiso shiwa ukaya, nidjo mba kena mu, ngudjo kana mu. Sha ndo tso kala pvo nidjo ufanya tsi djau, Azali ngudjo pvale jeshi lahe watowe roho. Izo zahe na Mwenyezi Mungu ze roho izo. Au tso lake ntsima udi ntsakia maya ziti. Baye ke ruwa wangu ruhulila wana wayili. Kwana ushinda walipve ze roho mengo uzitowa ubo Azali. Baye ke ruhuwa kana ushinda ulipve baye yapvo. Tsikena twa Mwenyezi Mungu kahukumu. Mwenyezi Mungu nde mwinyi rada yukanda ya hukumu. Rukaza Mwenyezi Mungu, ni wana hatru razaya, upvire wa, wasinya karatasi, wasinya le katiba linu wa ulwawa, Mwenyezi Mungu nde ulo na rada, Mwenyezi Mungu nde ulo na hikima, hukuma, Mwenyezi Mungu nde mwinyi wa huna ripveshele, mtsina hamba djuwa ndo hudeya, mtsina hudeya. Ba mtsina udja nawe duniani, na ndo ulawe duniani, tsi ndami. Hauka mi ntsudja uzambe kwa ndonga mina muo, nuka usaka botasi. Okay. Assalamu alaikum, wangu mlo iyo, kasi wana ibanga mdjuwa roho ya mdzadze yazaya, mdzadze yawe yaona ikoza sha mwana, mdzadze yaona tabu za mwana, wata ntsudja ngamwambo dje, mwana tanga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa lo msiba, na mke wa nunu. Marahaba mendji mdzadze hatru, marahaba mendji wangalizi watukufu, ngaromba Mungu rudo parisana harumwa makati hama nda yanu, hena mndru ya utowa, zenye saha za hapvo rutukuza, rushukuria. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.